Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi Akinatöre cevap soracağız. Bilecek mi bilmeyecek mi bulacağız. Evet arkadaşlar, ne soracağımızı da yorumlara yazarsanız diğerki videoda sorarız. Evet. Şimdi ne soralım? Düşünüyor arkadaşlar şu an. Çok güzel bir şey bekliyoruz. Hızlı söyle. Bence Ronaldo'yu soruyoruz. Arkadaşlar, kolaydan gitsin. Ronaldo'yu soruyoruz. Diyor ki karakterin diş teli kullanıyor mu? Kullanıyor muydu? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Oyun Hayır. videosu çekmiyor. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin futbolcu mu? Evet. Sen biraz daha sessiz söyle. Doğdu. Evet. Ben konuşayım. Karakterin saçı mor mu? Hayır. Hayır. Bir kere yenmiştim. Ama yani video çekmemiştim o sırada. Hadi reklam. Arkadaşlar, kim reklamlara gıcık oluyor yorumlara yazsın, tamam. Benim babam sevgilisi falan diyor. Değil mi? Akinatöre Arkadaşlar, bazen akılsızlık yapıyor bu Akinator, tamam mı? Bak, bir kere onu soruyorum, diyor ki cevabı sorduğum karakter ben miyim diyor, tamam mı? Ben de evet diyorum, hala sorulara cevap veriyor ya. Gerizekalı.